Buenos días. Este va a ser el primer vídeo hablando ya de la primera planta medicinal. Concretamente vamos a comenzar por el sistema respiratorio, es decir, plantas que sirven para tratar patologías del sistema respiratorio, y comenzaremos concretamente con la tos seca. Es decir, la tos, pero no productiva, simplemente tos seca. La primera planta de la que vamos a hablar es la Drosera rotundifolia. Ese es su nombre científico y el nombre vulgar es la drosera o rocío del sol. Pertenece a la familia Droseraceae, al género Drosera, y la especie es rotundifolia. Se llama Drosera rotundifolia porque es una planta perenne pequeña y es famosa por sus hojas redondeadas, de ahí la palabra rotundifolia, en forma de rotonda, que forma una roseta baja. Lo más llamativo es que está cubierta de finos pelos glandulares que secretan un mucílago pegajoso, brillante y atractivo para los insectos, parecido a gotas del rocío. De ahí su nombre común, rocío del sol. Esta sustancia es adhesiva y atrapa insectos, por lo tanto es una planta carnívora. Os voy a compartir una imagen de la drosera para que la podáis observar. Aquí la tenéis. Como podéis observar, contiene estos pelos que terminan en unas glándulas de mucílago que los insectos, al ser atraídos por estas vesículas, pues se quedan pegados porque es una vesícula pegajosa. Aquí podemos ver otra foto en detalle. También podéis ver todas las vesiculitas adheridas al pelo, a los pelos, y donde se quedan pegados los insectos. Esta planta es insectívora. Y es insectívora porque crece en suelos muy pobres en nutrientes, especialmente pobres en nitrógeno y minerales, que son típicos de turberas y suelos ácidos donde pocas plantas sobreviven. De ahí que necesiten nutrientes extra y los extraen de los insectos a los que atrapan. Y eso lo hacen para compensar esta falta. La drosera atrapa insectos como mosquitos, moscas, para obtener nutrientes esenciales, algo fascinante que muchos desconocen. El hábitat natural de esta especie son las zonas templadas y frías de Europa, Norteamérica y algunas zonas de Asia. Favorita de suelos húmedos y, como hemos dicho ya, ácidos y pobres como brezales, ciénagas, turberas. Aunque existen muchas especies de drosera, la rotundifolia es la más extendida y utilizada en fitoterapia, debido a su perfil químico y tradición. Os voy a comentar las curiosidades históricas. Aquí tenéis un poco al micro, un poco en detalle, estos pelos glandulares. Os voy a comentar un poco las curiosidades históricas y culturales de esta planta. Las culturas indígenas de Europa y América usaban esta planta no solo para tratar la tos, sino también en rituales para curar y proteger, atribuyéndole propiedades mágicas por su efecto pegajoso y su brillo de rocío. En regiones rurales europeas se creía que la planta era un regalo del sol para proteger las vías respiratorias del frío y la humedad. Personajes célebres de la botánica y medicina tradicional como Nicholas Culpeper del siglo XVII destacaron su valor contra la tos, anotando que
La drosera calma la tos de manera efectiva sin resecar la garganta. Así lo escribió en sus tratados. También se usó popularmente para calmar espasmos musculares y respiratorios. El uso tradicional de la drosera rotundifolia ha sido ancestralmente para tratar la tos seca y persistente, la bronquitis espasmódica y otros trastornos respiratorios, pero sin mucosidad. Recordad que debe ser tos no productiva, es decir, sin moco. Para ello se vale de su efecto calmante y antiespasmódico. ¿Cuáles son los principios activos? ¿Cuáles son los principales compuestos activos de esta planta? Pues, en primer lugar, las naftoquinonas, como la plumbagina, que tiene propiedades antiespasmódicas contra los espasmos y antimicrobianas. Luego contiene también flavonoides, que son antioxidantes naturales que refuerzan esa acción antiinflamatoria. Contiene también ácidos fenólicos, con un efecto antiinflamatorio local. ¿Cómo funcionan? Pues la combinación de estos compuestos contribuye a calmar el reflejo de la tos, estimulando el sistema nervioso parasimpático, que es el que nos relaja y nos calma, reduciendo la irritación bronquial y relajando los músculos espasmódicos de la vía aérea. Os hablaré brevemente de lo que es un fitocomplejo, que no es ni más ni menos que un compuesto que tiene la acción combinada de varios componentes y es más eficaz que un solo principio activo, lo que explica la eficacia tradicional y creciente científica de la drosera. Ahora os voy a hablar de... Esto era lo que era pues, la tradición, es decir, la información que tenemos de la tradición de esta planta. Y ahora vamos a la información científica oficial de la Agencia Europea del Medicamento por medio de su comité de expertos, el HMPC, del que ya hablé en el primer vídeo, y la legalidad actual. En cuanto a esta información científica, la parte usada que aconseja la EMA son hojas frescas o secas donde se concentran los principios activos. En cuanto a los usos clínicos aprobados por la EMA, pues para el tratamiento de la tos seca e irritativa, como hemos dicho, especialmente cuando no hay producción de mucosidad. También para el alivio de espasmo de la vía respiratoria superior y bronquitis leves. Como con los medicamentos, las plantas no podían ser menos, también no están exentas de contraindicaciones y tenemos que tener en cuenta ciertas advertencias. Esto siempre lo haremos con todas las plantas medicinales, ya que ninguna planta está exenta de posibles riesgos que hay que tener en cuenta. Contraindicaciones. Pues, en primer lugar, no hay que usar esta planta si hay alergia a la propia planta o a sus compuestos. Hay que tener precaución en niños menores de 12 años, con embarazadas o lactantes. Hay que consultar siempre con el médico si se toman otros medicamentos o si la tos persiste. En cuanto a las interacciones farmacológicas, no se conocen interacciones graves, pero se recomienda informar al médico sobre su uso. En el contexto legal, la monografía oficial de la EMA garantiza seguridad, calidad y eficacia para su uso terapéutico en Europa. Para ello vamos a hablar de las dosis, formas de preparación y administración práctica. Hay varias formas de administración. Hablaremos quizás de la más sencilla y más extendida, que es la infusión. Tenemos que coger de 2 a 5 gramos de hojas secas en aproximadamente 150 mililitros de agua hirviendo e infusionamos durante 10 minutos, tapamos y colamos. Se pueden tomar de 3 a 4 tazas al día, pero preferiblemente distribuidas durante el día, mañana, tarde, noche. También hay otra forma de administración, que serían extractos líquidos o tinturas, que se llaman las tinturas madre, que hay que diluirlas en agua o en zumo.
Existen extractos estandarizados. Por ejemplo, 500 miligramos de planta seca corresponderían a 3 mililitros de extracto. Las dosis para adultos sería 1 mililitro de extracto diluido en agua 3 veces al día. 1 mililitro normalmente son 20 a 25 gotas del extracto. De todas formas, hay que leer las indicaciones que vienen en el envase comercial. Los niños siempre bajo supervisión médica. Jarabes o preparados comerciales, que también los hay, pues hay que seguir las dosis y las advertencias que se especifican en el envase. El momento de la toma, preferiblemente después de las comidas para evitar irritación gástrica, pero según se indica en el producto, ya que las marcas comerciales cada una tiene sus propias, digamos, concentraciones, excipientes, y puede ser que el uso sea un poquitín diferente. La duración del tratamiento para tos leve o para suavizar episodios espasmódicos debe ser de 5 a 7 días, evaluando la evolución. En los más complejos o tos crónica se debe usar solo bajo supervisión médica, con posibles tratamientos prolongados. Precauciones: pues no exceder, como es lógico, de dosis recomendadas ni duración recomendada, sin consultar. Mantener el producto en condiciones adecuadas y no usar después de la fecha de caducidad, lo cual es puro sentido común. Sinergias y combinaciones avaladas. La sinergia quiere decir que esta planta podemos complementarla con otras para lograr tener un efecto mucho más potente y terapéutico. Es decir, que tenga un efecto más beneficioso, más rápido, y para ello la Drosera rotundifolia puede combinarse con otras plantas broncodilatadoras o antiespasmódicas como Thymus vulgaris, que es el tomillo, o Altaea officinalis, que es el malvavisco. Primero digo Thymus vulgaris, que es el nombre científico, ya sabéis, en la forma binomial del linneo, y que corresponde al tomillo, que es el nombre vulgar. Y Altaea officinalis, que es el nombre científico del malvavisco, siendo malvavisco el nombre popular o vulgar. Esto según recomendaciones de la EMA para potenciar el efecto contra la tos y la bronquitis leve. Cuando digo la EMA, digo la Agencia Europea del Medicamento. Hay estudios clínicos y metaanálisis, es decir, conjunto de una serie de estudios clínicos, eso es un metaanálisis, que han mostrado que estas combinaciones pueden mejorar la sintomatología y reducir la duración de los episodios respiratorios adversos. Se recomienda combinar solo bajo indicación profesional y con productos calibrados para evitar duplicidades o interacciones que no deseamos. Consejos: pues simplemente que sepáis que las plantas medicinales nos pueden ayudar mucho, pero también hay que tener muy en cuenta las posibles interacciones con otros medicamentos, con alimentos o con otras plantas. Y siempre hay que consultar a un profesional de la salud. Y hasta aquí todo sobre la fascinante Drosera rotundifolia, una joya de la naturaleza que gracias a su singular biología y su historia milenaria sigue ayudándonos hoy a calmar la tos seca y mejorar nuestra salud respiratoria. Suscríbete y si te ha gustado no te olvides de darle al like y acompáñanos en este viaje hacia una salud natural, científica y transparente. Y recuerda, tu salud comienza con plantas y ciencia. Muchas gracias por tu atención y hasta el próximo vídeo.